ia mea o lenei taeao, ia amatalia loa le tatou faamoemoe ma le agaga faaaloalo. Tatou tatalo. Le titi o matou agaga faafetai ia te oe le Atua ona o lenei aso ma lau faatautaiga e ala i lau Agaga Paia. A matou sauni foi le Atua e talia lou alofa e ala i le meaai o tautia. Matou valaau lava ia te oe le Suafa manumalo Iesu Keriso ina ia faapaia, faamanuia, faamanuia le saunia o le tapenaina. Matou talia i agaga faafetai, maua lo matou malosi, aemaise foi o auauna totofi o lenei aso. Auauna ai pea mo oe ma lou finagalo, i lou Suafa Iesu. Amene. Ou te faamalulu atu, paia o le aufaigaluega a le Atua, talu ai o lea e tulituli le tatou taimi i taimi o le lunch o le tasi, ae musu lava au te ua tatou tufitimuia i le alo, ia, ona faigata lea o le tatou aso. Paia maualuga o le aufaigaluega a le Atua. Vaeane le tai mai o le tama matua lea, o le o lo o tu te foe i se tasi o vaega o le Ekalesia, ae aumaia so outou faatuatuaga, aumai so outou faamanuia, faamamalu loa se tatou upu i lenei aso. Ma le agaga faaaloalo. Ai. A le faaolo lau lupe e le toe faausia. Tui lava i le vaimoe po o le vaigase ae tipi ina ia vave o lana e taimi. Manuia lau lauga. Ae le i faataumuaava lou sa e folau i gatai. E popoe a i aloalo ae satia i peau matamatagī o le atuvasa. E o taumafai, faga le umatalasi, po o fea o le a to ai auau o manu aua lenei aso. Faamoemoe i le alofa ma le agalelei o le Atua. A fai mai upu, o le foafoaga o le lalolagi, o galu lolo ma galu e fatio, o galu kau ma galu e fatia, o le auaua o peau ma gasologa o peau, e na o faafua e le fatu. Kala e fai le seuga pe a makaiga. A makaiga o le seuga, ona o lea o le faleseu. Kala e fai le nai pakega i siu avalua. Fai taua ai tupua e le gase le soa. Po le folauga foi le laulau. A o le Atua o Malo, se ua faafetai lou agalelei. O le ausaga foi nai o sa. Fai mai, na faaee ai le kole sua, ae faatata i le fanuea ma le fisaga. A lea ua tatou mimusa ai Malo i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ua tatou feiloai i le lagi kalio, ae leo o le peau magoto. Gogo i le Atua sona lava viiga. Nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Lava nei ugalu le pupula le tapuitea. Uka ai fanua le sa tausala. Aua le agalelei o le Atua. Tatou lau loa fesilafai. Paia maualuga o aiga. E tai mai le nai pu o le Ekalesia. Auauna totofi a le Atua. O le paia maualuga o lenei aso. Ua ou fia oo ai ai e paga lea. O aso faapenei e le soona fetaloloai ai Samoa. E mafua ona fetaloloai Samoa i aso faapenei ina ua malomaloa se lagi faatafa se tupu tulou. E afua ona fetaloloai Samoa ina ua e papa se alii taua. A ua mafua ona ou tapisa i fanua mai le ele le selou. Tau molimoliga mai o le tou faifeau lea. Le afioga ia Leota ma le faletua ia Malu. O le sa outou tusi ao i ai. Taitaia le lafu mamoe a le Atua aua le gaitutu o le kovine. O le paia maualuga na ee tai mai tina manumalo ia Merita, le susuga i le au tusitusi po o le fofoga o le Ekalesia, tainane o tama ma tina matutua, nofo a matafale e fia, aemaise o le fa faleupoluga i tamalii ma failau, faletua ma tausi, seia oo ai tatou fanau. Talu ai o lea tatou te i nei atunuu, lona uiga o le paia o Samoa lea o le a ou lauga ai. O le paia o Samoa, aua Sua ma le Vaifanua, Po ma Itulagi o Saole ma Saleaaumua ma le Launiu Saelua. Ae a upu e fai ia te oe Pule ma Tumua, o i lea e fia fai ai sau tala i le aso lenei, leaga o paia ia o le Ekalesia. He! Tulouna malae ma tupua o le atunuu e faitau ai Samoa. Seu Palakaema ma lana fuafua, Mauga Muausala, Malia ma le Vaitoelau, Vaitagutu ma le Pea, Tulou ma le Vaafonti, Tulou ma le Falemanono, a ou paia oe le Pule, Tulou a Fuifatu, Vaituutuu Figa Faitoi Vailoi Palauli Matia Mataituau, manaia lena e vave. Tulou oe le Faleagafulu, Upu Moeau Fatuleva e o Malo Tumau, seia paia Laloifi Falesau o Fale Mavaega. Tainane le motu galue le laau gamtasi. Upu ia te oe Faatui o le motu. Auvaa o Tootoo, Tama o le Faleula ma Tama o le Nuutele, le Faleula tau aitu ma le Faleula tau tagata. O paia na o lena itu o le Ekalesia. E mai lava i le paepaevalu o le Tuimanua fai o le mai o le maota o le Siga ma le Faatulaulau. Seia paia le paepaesina o le Gafanua i Falealupo. O i na valoia ai le talalelei tulou aufaigaluega. O lea e eetai atu le paia maualuga o lenei aiga, aua le afio o Aiga Sa Amituanai, e afio ai le afioga i le Tagaloa le tatou fou o le nuu, e afio ai le Gafa, e alaalatai ai fiu o le Tootooalii, Sa Fune ma le Taulauniu. Lea foi e afio atu Tapaau Faalupea, aua le fofoga o Papa, folasa lea, mamalu ia te oe le Alataua. Lea foi e eetai atu Aiga Sa Leituala, o le fofoga o le Lilo Maiava, aua oe le Fasiga. Sa fale le tauaga eseese. Ia, lea foi e eetai atu a Asomua ma ona aiga, Uu ma aiga Sa Tuuu, Fofoga le Alataua ia Lio, mamalu faletolu ma upu ia te oe le Alataua. O paia na o lenei aso. Ina o taeao Samoa e le fia oo ai se leo loli. Leaga o taeao o le talalelei na valoia i Falealupo. E o atu sua ma le Malietoa faapea le Gafanua, talofa, tautuaupega le lua tau mai. Ua uma atu ao, ua uma atu iu o Malo. O ao Malo lale i Leuluega. Gataitele vai Kamusalia le Tuiatua ma le Tuiaana. O iu o Malo na totofi ai i Falealupo. Tulou ma suafa. Misa ai o vai Kamuasi. O mai e o i le leo papa lai Leuluega. Manatu lenei aso. Paia maualuga o le Ekalesia aua aufaigaluega totofi a le Atua. Toe momoli atu lava le agaga faafetai i la outou tofa e faatupu, o la outou tofa e faatamalii, a o se tofa na alualu mamao ua outou tofia ai le Oka ma Mareta lea aua lenei itu o le galuega. Ae manatu, ne i tele naua upu a loli, le au lou titi e le soo lou pale ona ou faamalulu atu lea. A o lea o le a taumafai atu lenei itu o le aiga. Tofa malie finagalo paia maualuga o le Ekalesia, leaga lea e eetai mai susuga i faafeagaiga o Tama Faasau o le Lagi, lea o le a muamua atu ai se faaaloalo aua lenei aso ma le faamoemoe. Ma le agaga faaaloalo. Talu ai lea tatou te mafuta i nei ma le faaao o le misioga, susuga i toeaina, o ia foi lea o le a fai ma sui o faifeau uma, aua a maua lava le sui a le toeaina ua lava lea. Ia, lau susuga i le Taitai, o le paia maualuga aua le afio o Tia ma lua Manuvae, Tinu Usi, o Sua o le Kupu na tausi, ioe, aua oe le falefia ma le fale Salafai o oe na lologo pule ma le faitoaga. E le eseese taua le tootoo e tasi, o Salafai lea. Ia, ma upu la e uafu la e vevesi ai le Malo. Ia, faafetai. O lau faaula lenei ua foufou atu. O lau faatamalii lenei ua foufou atu. Amo mo sa lenei ua fou atu. Tau ei. Faapisa le mea. O le sua kalisua ua liliu i le pusa pisupo. Malo. Malo le faatupu. O le ufikai lenei o faalologa le aiga. Faafetai le silasila i nai faafeagai. Malo le faatupu. O lau tofa nei, lau susuga Tuaiga. Sao, sao, falalelei, e, ua fakaluga, ua fakalalo. Sao, sao, falalelei. Talu ai oe le e te malaga mamao mai Niu Sila, o lou pasese lenei e 500 tala. Malo, faafetai. Faafetai silasila i nai faafeagai. Ia lau susuga le faafeagaiga Pastor Billy. O lau faaula lenei o le a fofo atu. Sii ane lou aao laga maku ke le iloa. Malo. Ma si ou faletua. O lau pasese lenei, foufou atu. Malo. I ai ma le lua faaoso o le pusi piseu. Thank you, malo. Pastor Ronnie, sii ane lou aao. Malo. O lau faaula lenei o le a foufou atu. Vave mai tatou. Ua iga o le aiga, ua i Pumugolu. Ma lou faletua. Malo. O lau kemusi lenei o le a foufou atu. O lau faaoso o le pusi piseu. Pastor Pitone. O le lua faaula lenei o le a foufou atu. O i ai ma le lua pasese. O le lua faaoso o le pusi pisupo. Malo, faafetai faaaloalo. Pastor Iafeta. O le lua faaula lenei ua foufou atu. Lau pasese lenei o le a foufou atu Iefata. Lau taitai o le pusi pisupo. Pastor Titi. Sia me lou ao. Ma lou faletua lua faaula lenei. O le lua pasese le a foufou atu. Malo, faafetai faatupu. Malo Lua faaaloalo. taitai e fai e si lua taligasuaga nei o le pusi pisupo. Le alofa i Nakeli. Pastor Tagaloa Matafeo. O le lua faaula lenei o le a foufou atu. Malo, faafetai. Malo loli silasila i nai faafeagai. Aisea le paia o O lau pasese le a foufou atu. They said to come and help out because you all have to pick Lau them up. faaoso o le pusi pisupo. Pastor Talatoa Fata, sii ane lou aao. Ia, o le lua aso lena le a foufou atu. Malo. O i ai ma le lua pasese. Taitai o le pusi pisupo. Faafetai faatupu loli paia o le aiga alii. Pastor Tupai Alaimalo. faufau atu. Ua i ai ma lua pasese. Faaoso le pusi pisupo. Reverend Rob, we have prepared you more gift for today. My Lord. As long as you be with us, we'll be blessed more. My Lord. We also got some gift to put some petrol in your car. It's too expensive nowadays. Malo, malo, faaaloalo Loni. E po la la tele le aualii la Loni. Leaga o feagaiga ou te tausi ai. Malo. Faafesili atu le ava ma le faaaloalo pe i ai se isi faifeau nisi atu. Ae ou te le i taliu ane i le paia maualuga o le Ekalesia. Manatu ua leai se isi. Paia maualuga o le Ekalesia. Faaula muamua lava le Ekalesia pe mata e kofu tatou ula ia. Faaula muamua, o mai girls, lau le ula. Paia maualuga o le Ekalesia. Faaula uma tagata le i. O la outou faaula lea na foufou atu. Na, faaula la fai. Ia, faaula lea. Na Le gata Ekalesia Ai loa oe Samoa, fai sau ula. Ia iloa ai le tengei. Some of the special guests here. Faafetai le lolo faaaloaloga i paia i ai malua. Alofa i faiva faaaloalo manuia le Alii. Malo. Malo le usai Loni, ae ko iki uma. Manatu o lenei aso, ua olioli lava livaliva, uvaga i figota le akaaka o le tama na iloa i Tulasa. Paia maualuga o le tatou Ekalesia, ou te muamua ona ou faamalulu atu. Se taumafaiga a lenei aiga e le auau, e matua atu lava le tofa i ina, tatou tauamo faatasi. Ai titi titi a malala mea. Paupau ia e oo i le peapea o le titi au paga malie lenei aso. Le alofa ma le agalelei o le Atua. O le tou faatamalii lenei o le a foufou atu. Sau, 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 sau. Amoamo sa lena ua laku. Faafetai Loni. Tau atu o lo o malu lava le galuega a le Atua i lau faautautaga. O lo outou suatali sua, lea ua matou liliua le seleni e $500. Ufikai lea i le magiti a tamalii lea le a foufou atu. Sao, sao, faalalelei e, ua fakaluga, ua fakalalo, ua malie le loto, O le tofa lenei a le tou Ekalesia. Sao, faalalelei e, o le ia e pua memea e pei o le ivi o le aasi, e fakukoko e pei o le akakalagi, e lau pule lea, sao, sao, faalalelei. Malo, malo. O le tulaga i le tatou Ekalesia, aua le galuega a le susuga i le Failautusi, lea la ou tago e faamama le avega leaga ua mamafa. Ioe. Ae vaai atu sulu o le tino, lea ua la. O O le alofa lea ma le agalelei o le Atua o lea ua sini tauoo ai lenei aso i lona faamoemoe. E toai taunuu mai Leota ma Mareta i totonu o le Ekalesia lenei, e le i faapea na tuufua. O lea sa galue le tiga ia Merita. O aso faapenei foi tatou te manatua ai le tama ia Talavou, o le ua fai folauga, o le sa lulu le fatu ma toto, a lea ua ola. Iai le aso lenei, e le tumaualaloina oe le tiga matua, tiga malo manumalo. E le i tuaunoaina oe aao o tatou Alii Faaola. Ioe. Mafua i se a? Sa e tauasa e oo mai i lenei taimi. Na o le Atua e tauia le tagata i lana galuega. A o lenei o le a alo atu lea i tua o le aiga. O lau faatamalii lenei o le a foufou atu. Oi, sau faasolo. Ua i ai ma lau meaalofa. Faatamalii o le a foufou atu. Ua i ai ma le amo sa. Sua, sua, pusu pisupo. Kai ma niki tamalii. Sao, sao, falalei. E ua taliga e fia logo pe o le tala le motu o Salafai. O lau tofa lenei, foufou atu. Sao, falalei. O lau pasese lenei o le a foufou atu. O le o le faaaloalo lena i lenei itu o le aiga. Pei lava ona ou taua i le taimi o Fano, a maua tagata matutua ia e ta'i a latou sua i le aso lenei, ua lava lena mo outou. A o le paia maualuga o le Ekalesia, o lea o le a taumafai atu aua matafale taitasi, lau susuga i le fofoga o le Ekalesia, Masoe, o lau faaula lenei o le a foufou atu. Ka pasia ma le fale sa fai. Ua i ai ma lau pasese. Kai kai o le Taua eseese. Upu ia te oe Falealii. O lau faaula lenei. Amuia oe taua. O aso ia e le faiava ni tagata e matai o i nuu o fine. Ae ono ua au lau tautua o le mea na. Ua i ai ma lau pasese. Taitai o le pusupisupo. Lau Afioga Afualo, Fofoga le Usoalii ma le malu ia te oe le Alataua Lagaoa taua e tasi le kapito. O lau teutusi, o lau faaula lenei. Ua i ai ma lau pasese. Au sa lilou. O lau faasolo lenei o le a foufou atu. Ua i ai ma lau meaalofa. I ai ma le faaoso. Lau Afioga Tomaka, talu ai tatou te le o faatasi nei, o lau o lau ave faaula. Ua i ai ma lau pasese. Taitai o le pusupisupo. Faafetai, paia o aiga, aiga Fagaloalo, Faapaaau ma le Tupusia, le Alii. Faafetai. Afaese team, o lau meaalofa lenei, Paula ua foufou atu. Ua i ai ma le lua meaalofa Kepusi, po o le lua pasese. Ia, ua i ai ma le pusa pisupo, fai se mea tausami. Malo, malo silasila i Ekalesia. Hai, fai Fagaloalo. Maumea. Hara. O le lua keukusi o le a foufou atu. Faasolu. O le lua pasese o le a foufou atu. I ai ma le pusi pisupo. Faafetai, malo, Loli. Tamasii, Toko, where are you? Ia, o lau keukusi, o lua faaula lenei. Ave i Failautusi Faitalia, ia Failautusi. O i ai ma le lua pasese. O i ai ma le pusi pisupo. Malo, malo. Takalua. O lau keukusi lenei o le a foufou atu. O i ai ma le lua Yes, sir. Faafetai le alofa i mamoe a le Atua. Sauga mai ka malo i isi taimi. O i ai ma lau keukusi. Pusi pisupo lena ua foufou atu. O le faletua ia Lisi. O lau faaula lenei. O lau meaalofa ua foufou atu. O i ai ma le pusi pisupo. Hai, Fagaloalo. Siona, Shona, Shona. Ia, Shona, lau faasolo lenei. Shona, mai koe ia. Ua i ai ma le keukusi. Ua aku ia mama. I ai ma le pusi pisupo. Na ia Salome. Lau faasolo lenei. I ai ma lau keukusi. Pusi pisupo e fai i sau mea tausaga nei. E kanu ai, paia maualuga o lena Ekalesia, e i ai nai fanau ua faasuafaina, e le tumaualaloina e le oka lea ma le faletua, leaga o lakou ua maea ona faasuafaina, ua maea ona faaee i ai aao o susuga i faafeagaiga. O le ala lea, na o nai keukusi, tala masini ai lenei aso ma lou faamoemoe. Vaele Simona Simon. Tepa Keneti. Lau meaalofa lenei. Sauaiga malo. O le tuafafine ia Gata Iala, lau meaalofa lenei. So, le Gata Iala. Lea, lea, lea. Ia. So, mai ono siange lo au. Ia, o lau meaalofa, avatu ma le ula. Malo Fagaloalo, paia o aiga. Foi mai lea i tua leaga o oe fai lau taavale i tua o oe. Talu ai, e le mafai ona tuuseesea le tagata lenei e tu atu, o le tatou Ekalesia lena. Mea foi na ua ou le fia lauga umi ai. I te ua uma atu nei mea ae tau fasia au. Lau meaalofa lenei Loni, aumai sao ia. Ua i ai ma le pusi pisupo. Malo. Faamolemole faafesili atu pe i ai se isi te ua misi. Paia maualuga o le Ekalesia. E 14, e 14 matafale le sao lea. Gai. Faafetai, malo. Faafetai, paia ia Aimalua, faafetai tele. Paia maualuga, se i ou liliu ane e faigata ou aiga ia. O ni paolo, ni gafa ou te malu ai. O lea foi e tai atu, a ou taulaga tagata, o lupe faalele sa faia mai le fuifui. Ia alo mai le paia maualuga o le tatou aiga. Lau Afioga Toleafoa, o lau faaula lenei, o le lua faaula lenei. Malo, malo Loni. O i ai ma le lua pasese. O le lua taitai o le pusi pisupo. Ia, Aiolupo, e le o mafuta mai, ia, ae faaoo atu i ai lana teutusi. Sau ai ma le pusi pisupo faamolemole. Ia, Seumanufagai, o lau meaalofa lenei. Ua i ai ma le pusi pisupo, leaga i tatou te le toe feiloai pe a uma atu i, na ona uma ona faleaiga, sa o le tagata i lona fale malolo ai. A Ui Tualagi, o lau faasolo lenei. Ua i ai ma lau teutusi. Ua i ai ma le pusi pisupo. Today we have some special guests, but this is the Samoan traditional way of gathering. Thank you so much for your participation today. Thank you for coming and witnessing the special day of Pastor and his beloved wife. We prepared a special gift for you for coming today. Malo, malo Loni. Yeah, we gave you something to put some picture in your car. Malo. Oi ai, oi ai. Ave le pusi pisupo ua tuua. Take it. We also got some special gift for you. The best Samoan food. Corned beef. Ia, o lea e malaga mai le tina o le galuega i Brisbane. Ia, o lau meaalofa lena. Ua i ai ma lau faaula. Aumai ma au lau pusi pisupo. Ia. Ia, susuga le tama o le galuega foi, la e tuuina lau faaula lena, tausi Matagaluega e le tuua i lalo, leaga o au lupe faalele pei ona ou fai atu. Ia, o lau teutusi aumai ia te au. Ia, ua i ai ma le pusi pisupo. Malo lava. Faafetai ia matou fofoga. Malo fai faiva. Malo faaaloalo. Faafetai le alofa. Sau le isi pusa i le afioga ia Sau le isi pusa i Leaga ua tele mago. Ia, sau le isi. Ia, ua uma upu tali. Lau fetalaiga Lafai, tasi o uso e tapuaia ou faiva manaia, e le tusiesea oe. Ia. Leaga o le moe le oiga, o le moe le oi nei e tausi ai o ta aiga. O lau meaalofa lea. Faafetai Kai susu mai ma tala mai o au. Sau, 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 malo, malo. Faatupu. Leaga o lea tatou te faatasi ma le alo o le afioga ia Afualo o le sa teua ia oloa a lenei Ekalesia. Ia, a o lea ua vaai atu o lea i i ma si ona alii. Ia, lea la avatu le la pisupo le taliusiga ia lenei aso. Ma le pele pe la penisini. Ia, ma le la penisini. Faafetai le alofa. Ia, lelei lava le, ea, o i ai nisi mea, e i ai se isi mea o totoe, ua uma. Ei! Paga lea lou momoo i le vai galepa. Ua le iloa e loli po o fea se vaipagoa e tau afua ai se tala faaiu o lenei aso. Lea ua musumusu mai tama matua o lenei aiga. O lea la a faametutisi le tatou aso. O le ala lea, paia maualuga o lena itu o le Ekalesia. O lea la a momoli atu tou faafeagaiga. E oo atu loa i ina tou faafeagaiga ma ou te le toe aiga foi. Ia outou tausi faalelei ia i laua aua le galuega. O lenei aso foi, tau lava ona ou faailo i le Ekalesia faapea o laua sa galulue galulue ai i te i ua faifeau. Leai, e le faapena sou manatu. Leaga e le o se mulivai na fetaiai a o se pao solo a se tao sii e i ai le aso lenei. Pei ona tou tagatamai mai, ia, o faaaloaloga a tupu, o faaaloaloga a faatamalii. Pule i ina. Ia. Lea la matou faamavae, full stop le matou aiga, ia omai, omai tatou faamavae ua alu le taimi la ta le taimi o le faleaiga. Ia ae tea atu i outou aao, pule lava outou. O le galuega a le Alii e pule ai le Alii. E oti foi lava ia te outou. A leaga, toe tuli atu. Pau lava lea o le mea ua ou fiafia ai tina, o le faatoa pei faatoa real lea o le o a le vaega lea. Aua na ou faalogo mai au ia i luga fai mai, oi faifeau pea, faifeau pea, faifeau pea, a, lea faatoa official. Ia, mai, mai e. A fia ai, fia ai ai o le galuega. Matutiva, aua le faaaoga atu mea le Ekalesia. Omai, omai la tino. Omai la tino, omai la. O ie sa tofa i maota e moe ai laoa. O ie ia ua tatala i le aso lenei. Leaga o Falealupo na taunuu ai le talalelei. O le milamila a le Gafanua na vivili faatu i le lagi. Valoia le talalelei e taunuu. Taniu feagai ma le atu. Faleu ma upu agiagi. Malae olo ma gafoaga. E i ai lenei itu o le aso. O lea o le a molimoli atu i laua. Manuia tele le lua alofaiva, o lua faiva alofilima, aua lava le galuega a le Atua i lenei aso. O le ie lenei o le a molimoli atu e osi ai la outou feagaiga ma le faifeau ma le faletua lea. Lea o le a poupou atu. Sao, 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 falalelei. E ua moni ai le tala a le tupu o Saulo ia Tavita e te faia mea sili e viia ai le Alii. Sao, sao, falalelei. Welcome, Pastor, to the Tenginaga Baptist Church. Malo. O le taulaga lenei a Leota ma Mareti, amatalia ai le la galuega taufua i totonu o le aiga Ekalesia e $5,000. No, it's okay. It's not your fault. Sorry. Ia gaua ee mai ngā susuga i le faafeagaiga ma le faletua. Pei lava ona ou fai atu e le mafai ona ou taia.